Ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyimɛnɛ nöŋ ruacni. Banɛ report ɛmɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ri kɔn liŋ kɛ jɛ. Bi kɔn ruac kɛ tin kɔn tin ca rɔ in la̱a̱t kiɛ ci tuɔɔk. Kɛ nhiam, te luaac wëë kä yɛ kɛ ta̱a̱ guur yɛn Nuer Online TV channel kɛ jɛ mani. Min dee lar kɛ nhiam mi guic yɛ kä YouTube channel Nuer Online TV. Kä kɛn subscribe, go̱r ni wä ji̱n bi subscribe kä bi channel bi jɛ support. Kä mi guic yɛ kä Facebook page kä Nuer Online TV page, go̱r jɛn wä ji̱n bi channel bi jɛ follow. Ko mi cɛ tëëkɛ lɛr mi jadid mi ci bɛ rɛc bɛ cua mal a cupɛ kä ji̱ kɛ pɛth. Nɔmɔ dee lam mi gɔaa. Ti report ni da̱ŋ rɛw ti kɛ thi̱n. Report nhiam bä lat gua̱a̱th mɛ, ɛn a bä ruac kɛ mi naan ca lat kä Akobo, kuël a nɛy tin kɔn tin la ji̱ SPLA-IO, lɛr kɛnɛ nɛy tin kɔn tin la Nuääri tin cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit. Nuääri in kɔn tin te kɛl kɛ wut cɔal kɛ Kueth Makuac. Ɛnɔ, tëëkɛ report mi ci kɛn lat kɛ video mi ci kɛn a record mi te kä social media, ɛnɔ, kä ci kɛn lat jɔc, ɛn ɣöö ci kɛn Kueth Makuac ci kɛn a go̱r kɛn i̱ diaal kɔn jäl kɛɛl kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö lɛri kɛn kulɛ lat jɛnɛ, mɛn thop kɛnɛ, käm kɛn Nuääri tin te kɛɛl kɛ Kueth Makuac. La Kueth Makuac diɛw jɛn ɣöö jɛn cɛ cop dhɔr cɔal kɛ mi Walgak. Ɛnɔ, ɛ rɛy report kɛnɛ mɔ ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ kɛn ŋuɛ̈ni dee in kɔn tin te ruac, tha̱a̱ŋ in kɛ dee ni SPLA-IO, tha̱a̱ŋ in kɛ Nuer White Army. Ɛnɔ, report dan ci kɛn thop jɛnɛ. Ci kɛn Kueth Makuac ci kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Yɛn ɛ diaal kɔn ti kɛɛl kɛ Kueth Makuac, guɔ̱ɔ̱rdan ti yɛn thi̱n ɔ. Ɛnɔ, report mɛ dɛr wëë kä yɛ. Ɛnɔ, ji̱n mi ciɛ jar, mi ciɛ ji̱ ram mi mɔ bi wuɔ̱r bi luäŋ. Go̱r jɛn ɔ ji̱n dee yɛ rudun, dee rɔɔd woc gua̱thdan ti dee ni ti kɛ thi̱n. Dee ni SSPDF kɛnɛ dee ni Nuäri kɔn ti kɛɛl kɛ Kueth Makuac, kɛnɛ diaal ti kɛɛl kɛ jɛ. Ko gua̱thdan, Kueth Makuac ŋäcɛ mëëdan ci tuɔɔk kä Akobo. Mëë ca Akobo yuɔt mac gua̱th ëë juɔc kɛ dee ni SSPDF raar thi̱n. Dee ni SPLA-IO kɛnɛ dee ni kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuäri. Ɛnɔ. Kueth Makuac ca kɛp, diɛw jɛ ci kɔn report mɔ ci kɔn liŋ kä ci kɛn lat bɔ jɔc kɛn kɛn. Ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Mëëdan Kueth Makuac ci nɛ i̱ kɛp, and then ci nɛ i̱ päl. Ɛnɔ, päl nɛ i̱, kɛ ɣöö ŋäc nɛ ɛn ɣöö ji̱n ci bi luny jɔk. Kɛ kui̱c mɔni, this time ji̱n Kueth Makuac mi wa ji̱ kɛp, a kɛnɛ report bee kä kɛ, mɛn bee kä kumɛ SPLA-IO. Kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuäri kɔn ci ruac kɛ video, kɛ video ca share kä social media jathin. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, ca jiök ɛn ɣöö mun ɛ nyɔk käp thil mi cɔal i̱ ciɛn. Ciɛn mi lotdɛ kä Nuäri ŋäc kɔnɛ. Ɛnɔ, dee a lar raan mar kädu, dɔ̱ŋ dee ri moc kɛ riɛk, then ba lar ɣöö ciɛn kɛ ɣöö ci riɛk ci lat. Kukɛ lat kɛ ɣöö ci nɛy bi ciɛn run kɛ ɣöö ji̱n ca i̱ kɛp mëëdan, but cɛ ŋot ci wä luny jɔk ca ji̱ nööŋ, ɛ ji̱ tɛɛr Nuäri, ku dhɔr Nuäri ku jɛ lɛ ben däk. Ɛ kɛ ɣöö ruac na ŋot ɛn Kueth Makuac, ɛ commissioner kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ kum Kiir Mayardit ti nɛy ti kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ, ca jiök ɛn ɣöö ji̱n gat ma cɛ gɔaa mi daan lätdi. Dɛr gɔaa ɛn ɣöö dee rɔɔd woc kä mi ce̱tkɛ nɔmɔni. Ɛn ɛmɛ report ŋäc kɔnɛ. Of course, go̱rkɛ ji̱ lo̱ŋ ɛ kumɛ SSPDF ɛn ɣöö dee kɛn wä dee kɛn kɛ däk. Kueth Makuac mëëdan ram mi gɔaa mi ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä Akobo. Kuackɛ jɛn ɣöö dee rɔɔdɛ bi gɛr ɛ bɛ lɛ wee, bɛ la nɔn sɛn ɣöö jɛn ɛ part of Kiir Mayardit. Thil ram ŋäcɛ ɛn ɣöö dee nɔmɔ dee lɛ tuɔɔk. But cɛ na bi surprise kɛ cieŋ ëëdan, mëë ci dee ni SSPDF mëë cikɛ ben kä Akobo. Then cuɛ kɛ wä lor wec Dɛŋ, jɛn gua̱th ɛ cuɛ wee thi̱n, cua ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn cɛ thia̱a̱c. Then after that, kɛ kɔr juɔ̱ŋni, and then cuɛ announce ɛn ɣöö jɛn cɛ thia̱a̱c, cɛ wee kä party duŋ SSPDF kiɛ duŋ SPLA piny Kiir Mayardit, mëë guic kɛn walɛ ni ɣöö yɛ raandiɛn, mëë kuany kɛ jɛn ɛ wut ɛ cɔal kɛ Doctor Gai Kok. So right now, ci nɔmɔ cɛ nyɔk mi tuɔɔk ɛn tämɛ. So jɛn mi ci nɔmɔni. So min dee ku lat jɛn ɛni. Mi ci announcement mi ci nɔmɔ mi cɛ ben kä ca thuk kɛn ti kɔn ti kɛl kɛ Kueth Makuac. They can take seriously. Ko kɛn kɛ Nuäri kä kɛ gaat Nuäri. Ci lɔcdiɛn cɛ dee tɛth ni wakä jiök ni kuɔth kɛ yɛ kɛ nɛɛkun. Ko ci kɛ lat jɔc jɛ ni ɛna ci nɛy na go̱r bäni kä Akobo ɛ ram mi nɛ jek bi nɛ yieth kɛ jɛ. Thilɛ ran SPLA-IO mi go̱o̱r nɛ ci kɛ lat ni mɔni. Alo kɛ Nuäri kä rutdiɛn, by the way, Nuäri kɛnɛ tha̱a̱ŋ ja̱a̱n. So mi bec bec kuɔth kɛ Nuäri mi mɔ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä Nuäri mi mɔ dee Nuäri diɛn dee jɛ wä yan mac. So jɛn ta̱a̱ dan lat kɛ kum Kiir Mayardit, kɛnɛ kɛn dan nɛ kɛnɛ Nuäri. Ci Nuäri kɔn ya kulɛ kɔk yuk kɛn kulɛ kɛp la mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lo̱o̱ go̱r bikɛ nyiŋ Nuäri kɔ̱kiɛn. Kɛ kɛn nɔ cɛ wi̱i̱ a guayɛ. So nɛ mɛ jɛ report nhiam dan di yɛn jek ca report mɛ ca thop ca jiök Kueth Makuac jɛn wä ji̱n cɛ guan wä ji̱n bi nɔmɔ bi lat. Kä mi ci jɛn cäŋ wä nɛ cup guɔdan yɛn thi̱n ɔ go̱r jɛn wä yɛn nɛ ti kɔn tin dɔ̱ŋ thiɛk pa̱nykiɛn. Dɔ̱ŋ dhoki kiɛ dɔ̱ŋ ci wuɔr ci dee luäŋ nɛm ni rɔɔd before kɛn ni cup kɛ cäŋ dan wä nɛ cup cɛ bi guak yɛn mɛ report mi ca thop ɛ kɛn. Kuanɛ ben kä report ɛn jɔak. Mɛn kɔ cɛ jiök nɔ kɛ report da̱ŋ rɛw. Report rɛw dɛ nɛmɛ ɛ report Maiwut. Maiwut ɛnɔ kä Upper Nile. Ci kɔ ruac thi̱n pan ɛnɔ wut ɛ cual kɛ mɛ Ezekiel Lol Gatkuoth ca jakä Kiir Mayardit ɛnɔ ji̱n wer dhɔr Gaa-jaak dhɔrun ɛnɔ wer kukɛ influence kä ɣöö dee kɛn a guɔ̱ɔ̱r. Cɛ jɔɔc ala thuɔ̱k ɛnɔ mɛ latkɛ Lol Gatkuoth ɛnɔ cɛ bi lat kɛ gua̱a̱dɛ la thuɔ̱k. Tëëkɛ speech mi ci Lol Gatkuoth cɛ lat ɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Lat ɛ jɛn wä nɛnɛ bɛ Maiwut bɛ jɛ lat ɛnɔ bɛ jɛ lat duel wal, bɛ ti diaal kɔn in kala thi̱n bɛ kɛ lat. Ɛlɔ̱ŋ ɛ kɔn diaal ma la lat kɛn i̱ ciaŋ ram mi mɔ mi ku campaign ko bia jɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ tɔ la ya bi na jiök ɛn ɛmɛ ba lat. Jiök na dhɔn wec ba moc kɛmɛ ŋa̱n i̱ ca jiök nɔ avocado ni. Cɛ wä thɛɛr riɛk ba kä rep kɛn diaal ba kä no̱o̱ŋ. I̱ ba kär kua̱r i̱ ba kä no̱o̱ŋ ba wec ba lat inɔ. I̱ ba duel wal ba lat. So di diaal a ti kä Nuääri nɔnɔ. Ala a kɔn ci kɔn bi guic ni ɣöö ŋakä koc cɛ ruac ɛnɔ nɛmɛ i̱ bɛ lat, i̱ bɛ lat, i̱ is the nice person. Mɛ nhiam mɛn ba lar yi jɛnɛni. Nuääri kɔn, special Nuääri kɔn ti kä ŋa̱t ɛnɔ kä Maiwut, kä Luŋ Cuk kiɛ guäth tin kɔ̱kiɛn. Ala yɛn, you guys need to wake up. Ala na raan mi cɛ ruac kɛ ruac mi ci ɣɔt ɛ lot la ja lat kɛ. Ba na jiök ɛnɔ nɛmɛ tëë nɛnɛ. Kɛ kɔn diaal li̱ŋ kɔn kä ŋic kɔn mi danɛ lɛ rɔɔdɛ. Ram mi mɔ mi la do̱ kuɔ ji̱ deny dɛ ni ɣöö thilɛ Nuääri a näk kɔn diaal kɛ kɔn Nuääri. Thilɛ ɣöö ji̱n Gaa-jaak, thilɛ ɣöö ji̱n Gaa-jiök, thilɛ ɣöö ji̱n Bentiu, thilɛ ɣöö ji̱n Luaak. Kɛn diaal a tɔ̱ kɔn diaal cual kɔn Nuäär. Mi tëë ram mi ruac mi däk Nuääri. Ma yɛn dee yɛn a guic ki dee yɛn car. Lol Gatkuoth cɛ lat a jɔc kä cia jɛ nɛn bä kä video dan ca interview thi̱n. Cɛ deny kä cɛ reject ɛn ɣöö thilɛ Nuäär mi ca näk. Ram mi mɔ mi wä deny ni ɣöö ca Nuääri a kɛ näk, i̱ thilɛ Nuääri a näk. Ɛnɔnɔ kä wëë jɛ gak mɛn ni report mi ca nöŋ kumɛ United States kɛ ta̱a̱ dan ca näk Nuääri kɛ bɛ deny. Yɛn Nuääri cɛ dee guakä yɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn Lol Gatkuoth dee yɛn cuɔ̱ŋ jɛ kɛl. Kɛ Lol Gatkuoth cɛ lɛ ŋot la ŋu, cɛ ŋot la Nuäär. Cɛ already cɛ declare ɛ ja̱ŋ. Ram mi kul ya Nuäär kucɛ denied. Yɛn di yɛn cuɔ̱ŋ kɛl kɛ jɛ. Mɛ nhiam jɛnɛ. Mëë dan kɛ gua̱th ëë dan mëë ca Nuäär mëë ca kɛ näk kɛ 2013. Cia yɛ interview puɔ̱ny cɛ lat puɔ̱ny Lol Gatkuoth. Interview mɔ mi ci guic ji̱ ram mɔ ɛ ci nɛn. Di lɔcdu dɛɛr bi jiath kɛ tin lat kɛ tɛmɛ Lol Gatkuoth. Lol Gatkuoth ɛ figure mi nhɔk kɛ lo̱ŋ kɛ gua̱th ëë dan. Kɛ ɣöö cɛ lat ɛ jɔɔc ɛn ɣöö Nuääri ca kɛ näk. Ɛŋa? Ɛ Salva Kiir Mayardit. Salva Kiir Mayardit jɛn ɛ dictator, cɛ Nuääri cɛ kɛ target kä cɛ Nuääri cɛ kɛ näk. Ruac ɛmɔ cɛ weni. Mi bi Ezekiel Lol Gatkuoth bɛ rɔ bi nyɔŋ woc rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ɛ bɛl ɛ bi lar ɣöö thil Nuääri a näk. Ɛ cäŋ lɛ la politic mi tëëdi nɛmɛ, cäŋ ɛ siasa mi tëëdi nɛmɛ, ci lia̱a̱ Nuääri ku ci dee deny. Ci lia̱a̱ Nuääri cikɛ dee deny. Within that report, ëë thiec kɛ ji̱ thi̱n, cɛ nɛy diaal cɛ kɛ embarrass. Kɛ ta̱a̱ yɛ dan dee ruac jɛ jɛ. Ɛn ɣöö dee raan dee jɛ deny ɛn ɣöö thil Nuääri a näk. Nɛmɔ cɛ ŋa̱ckɛ jɛ mɛn ja̱a̱ŋ. Thil ram kui̱cɛ. Kä bi Nuäär mi ce̱tkɛ jɛ bɛ bi lar ɣöö thil Nuäär mi ca näk. Yɛn Nuääri ca yɛ bi impress ram mi mɔ mi ci yɛ nhɔk. Bɛ lɔcdun bɛ ja̱ tɛth bɛ yɛ la̱t nɛmɛ, bɛ yɛ la̱t nɛmɛni. Ma yɛn ti yɛn kɛ ŋi̱th di yɛn car kɛ jɛ. Cia gɔ̱a̱r, riwdun diaal cikɛ gɔ̱a̱r, riwdun diaal. Tikɛ kɛ degree ni, tikɛ mastery. You guys should think. Ala dhɔran a ca däk ram mi mɔ mi leni rɔɔdɛ kɛ. A cɛ leni nɛy diaal kɛ. Ko speech ni tin kɔn thop ram mɔ kɛ jɛn ba yi jɛc kɛ kɛ mɔ. Ko ram, let me tell you this guy. Mi Ezekiel Lol jiök ɛ kum America mi nɔ thil Nuääri a näk. Yɛn i̱ ti kɔn in dɔ̱ŋ kɛn riɛk ɛmɛ kɛn cop kä yɛ. Mi jiök ɛ kum America mi nɔ thil Nuääri a näk, guiɛn in rɔ tëë luäk dee ben kä yɛ. A cäŋ nak a yɛ kɛ riɛn nhial ci mëë ca na näk, guiɛn in rɔ tëë kɛ kum America mi dee bi la rɔ ca yɛ näk. Yɛn panykun yɛn Nuäär tin kui̱ kuay lɛ näk ni panykun kui̱ lɛ deny in rɔ ka̱n yɛ näk, guiɛn in rɔ dee luäk ɛ kum America mɛ. Ca yɛ dee mi luäk mɛ dɔ̱ŋ. Kɔ cia lia̱a̱dun cia deny. Lia̱a̱dun cia jɛ kuɔm piny. Ɛŋa mi dee kul cuɔ̱ŋ a yɛ kɛɛl? Kɛ yɛn ka̱n yɛ näk. Aduŋ ciöt ti social media tëë thi̱n kɔn wärä. Ca dee ŋa̱c ɛn ɣöö tëë lia̱a̱ mi ci tuɔɔk. Ɛ report kulɛ wee benɛ ɛ tin kua lat kä social media. Ta̱a̱n kua video lɛ share kɛ jɛ kɛnɛ thur ni tëë ca na näk kɛ kɛ ɛ jɛn kua lɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɔni. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te lɛ ji̱ humanitarian workers ti la juɔ̱ɔ̱r ti lɛt kɛɛl kɛ nɛɛkɔn. Kɛ ɣöö ci kɛ witness kä tëë kɔn dee ci rɔ la näk yɛ näk kɛ na kä laŋ kɛn kɛn guäth diaal a tɔ. Ci kɛn nin kɛ wɛŋkiɛn gua̱th dee da̱k kɛ mɛni duël wal thi̱n. Mëë nak Nasir kua na bok kɛ chemical weapon, kɛ incendiary chemical. Nɛ di kua jath kua lɛ wä wi̱i̱dun. Waŋɛ kɛ mɛ gaat. Dee la wä ji̱ ram mɔ mi kɛn a tuɔɔk kä cie muɔɔri. Dɔ̱ŋ jɛn dee lar nɔ thilɛ mi ci tuɔɔk nɔ. But ji̱n ji̱ Nuäär. Dee ku lar nɔ ji̱n, guic jɛn wä ca ji̱ dee ciɛn. Ɛ kɛ guic ji̱ Nuäär dɔ̱diɛn mi te wec dɔ̱diɛn, cɛ te kɛl kɛ ji̱. Dee lar ɛ thilɛ riɛk. Ni ji̱n guic ji̱ ci ciɛn nɔmɔ. Ciɛn la bee di, ciɛn bee kɛ ɣöö ji̱n a ku lian nɛn kɔ̱kiɛn ku jɛ deny ni ɣöö thil ni di ca näk. Kɛ guic jɛ ni ɣöö cikɛ na. Ma yɛn car. Lo̱l gat Kuɔth tin ca lat, gua̱c kɛ kɛ tëë kɔn tëë la lat. Kä mi yɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ, a bi nɛy diaal bi yɛn a wee kɔr a mi mɔ, mi ci tɔ̱tɔ̱ cikɛ lat. Kä push mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 'cause ram mi ci nɔmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ wä dee jɛ support. A cäŋ lɛl a la ŋuba. Ca jɛ dee support. Kɛ wä ti lɛ däk ɛn diaal cɛ jɔɔc ɛn wä cɛ diɛɛr kɛ yɛ. Mɛ yɛn run mi wa yɛ näk run, cɛ bi diɛɛr kɛ yɛ. Kuël la gat cop kɛ di ci riaar ɔ dhɔr Gaa-jaak. Kɛ kɛn ko̱r ya la tuɔk ti. Some people li̱w kɛ lɔr a baŋ. Wa ji̱ use a politician mi go̱r rɛydɛ kä. Go̱r ni ji̱dɛ kä. Tin ji̱ kɛn kɛ ciak a share kɛ kɛ kɛɛl. Kä bia lar ɔ liak yɛn ɛ ram mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ yɛn Nuääri, report ɛmɛ mɛn daanɛ ci tuɔɔk, mi ca lat Lo̱l Gatkuoth kä Maiwut. Cɛ lat jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn ɛ Gaa-jaak diaal, Gaa-jaak diaal, kɛn diaal, bikɛ dhil support, kiɛ bikɛ yur ni Salva Kiir Mayardit kä. Ji̱n Gaa-jaak mɔ. Ɛ ji̱ ram kɛl kɛn itin kɔn cuŋ kɛl kɛ Kiir Mayardit ɛ näk nɛ kɔn. Cɛ lɔcdu kɛ lia̱a̱ danɛ ca näk kɔn. Derɛ kula ɣöö yɛn Gaa-jaak thilɛ näk mi ca näk yɛ ɛ Kiir Mayardit. Kan yɛ buk rɛy nhiali ɛ jɛn mi dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ku yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn ku yɛn lɛ päl. Ku yɛn lɛ lo̱c cikɛ nɛ kun. Ko cɛ jɔɔc ɛn ɣöö lɛt cɛ cikɛ nɛ kun. La Nuäärä ɛ kɛl. Canɛ car la nɛy ti mɔ la kɛl. Ban mi kɔn wi̱i̱ a guic ni ro̱o̱dan. Bi riɛk ɛmɔ ba la pɛn wi̱i̱dun ni yɛn kä ro̱o̱dun. Wa yɛn ɛ tɔ̱ la li̱m ni yɛn. Bi riɛk ɛmɔ bɛ lɛ ben kä yɛ run mi kɛn yɛn pɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔni. Ram mi ruac, ŋuɛn ram mi ci ruac. Ram mi ruac, kä tëëkɛ position mi di̱i̱t mi tëë thi̱n. Ŋuɛn ram mi mɔ, mi ci jɔwdɛ cɛ thop bitdɛ, ɛ cäŋ tëë kɛl kɛ Kiir Mayardit dee lar ram mɔ, cɛ dee ruac kɛ ɣöö tëë gua̱a̱th ɛmɔni. Ba ram mi kuäär mi lat thokdɛ, ɛ bɛ lar ni ɣöö ba yɛ dhil näk. Kä bɛ wä lar ni ɣöö thilɛ gat Gaa-jaak mi go̱o̱r ɣöö bi li̱w kɛ jɛn 2026 ɛmɛ wee nhiam. Ku wä lɛ lar ni di cop ku di cɛ näk ɔ. Ɛn lo̱ŋ cu kɛ nɛy da̱ŋ di ci li̱w thi̱n, Maiwut kɛ nɛy da̱ŋ di ci li̱w thi̱n ɔ. Wut diɛɛr ɛmɔ, kɛ nɛy da̱ŋ di ci li̱w ɔ, mëë ca̱ŋ ɛ ko̱r ɛmɔ kä ruaadɛ. Ɛn cɛ däman ni kɔn cɛ kɛ näk. Tëë tëë kɔn kɛ riɛm kɛ kɛ. Kɛ ŋa? Ciɛ kɛ Nuäär kɔn ti kɛl kɛ Kiir Mayardit. Ala raan cia gui̱ci mɛn daan ɛn, mɛn ci thia̱k kɛ ji̱. La gui̱ci ɛ bär. Ko̱run. Bɛ ji̱ lɛ wä thiec buɔ̱m mɛn daan ci tuɔɔk. Cu gui̱ni jɛn ɣöö ji̱n ti kä right side right now, thilɛ mi tuɔɔk kä ji̱. Ala wi̱ny muɔ̱ɔ̱n, la lar wi̱l ni rɔɔdɛ, kui̱ci jɛ. Dee kɔn i̱ gɔaa ɛn tämɛ, but run dee kɔn i̱ jiääk. Dee rar diɛn dee ni cuc ɛn tämɛ, cikɛ ni dee cuc dhɔran thɔŋ mi. Gɔw kɔn gua̱th mɛ thilɛ, ci kɔn gak kɛ kum. Kä walɛ kɛn dämani kɔn, kun a lɛ wä lat ɔ no̱o̱dɛ na dee kɛ näk. Ma bɛ jɛ mɛth jiäkä. Yɛn carɛ la Nuääri. Kä can ram mi mɔ mi ci Nuäär ciɛ go̱r bɛ mat kɛl can jɛ condemn. A jɔc. So nɛ mɛ dɛr wee kä yɛ. Mɛn dee lar lo̱ŋ Ezekiel Lol. Thilɛ Gaa-jaak diaal i̱ cuŋ jɛ kɛɛl. Yɛn i̱ diaal kɔn ti ci piny kɛ cikɛ nɛn. Nɔ thilɛ Gaa-jaak ti cuŋ kɛ Ezekiel Lol kɛɛl. Ezekiel Lol. Jɛ di bɛc bɛc cɛ kɛ lat kä kɔn diaal kɔn Nuääri. Ɛ cäŋ ji̱n ram mi ti nyuur gua̱a̱du kɛn gaat Nuäär kɔn a li̱w kɛ dämani kɔn. Mɛn kɔn a li̱w kɛ mɛn kɔn kɛ mani kɔn. Nɛy ti kɔn a li̱w kɛ dämani kɔn ti kɔn kɛ riɛm kɛ kɛ. Cual kɛ kɛ Nuääri. Ci raan mi bi min luɔcɛ bɛ la, ba lɛ jɛl cɔl i̱ ja̱ŋ thilɛ jɛ. Ɛ nyɔk ɛn power ɛmɛ mi ti kɛ Kiir Mayardit kua gal kɔk kɛ jɛ mɛ. Ci mi bi ti thi̱n forever. Ti kɛ gaat ca dap tɛt ti ŋa̱c kɛ di jiäk ti kɔn tuɔɔk. An ɛmɛ ba jɛ nyɔk mi wa jɛ gɛr. Generation ti nhiam mi cɛ jiääk, la generation bi kɔr la jɛ nyɔk mi gɛrɛ. Dɔ̱ŋ dee a lar mi nhɔŋ mal dee a lar nɔ thilɛ gat Nuäär mi go̱r kɛn ɔ bi nyɔk lia̱a̱ kɛ ɣöö ca go̱r ɔ ba kä guɔ̱r kɛn itin kɔn nak kä kɔn. Ci kɛn itin kɔn kun a la näk pa̱ny kɛ dee lɛ wee thilɛ gat Nuäär mi dee lɛ tëëdɛ mi dee lɛ li̱w kä cikɛ na näk already. It mean that ŋa̱r kɛn kɛ ŋu, ŋa̱r kɛn kɛ rim na. Ɔ ji̱ ram mɔ mi guun nɛy tɔ̱tɔ̱ i̱ kop duɔ̱ɔ̱r bi jek. Wurɛ dhɔran ca la dhɔran ti kɛ mun. Deri kuɛn deri jek ci dee li̱w kɛ tet gaar rɔ̱diɛn ci dee li̱w kɛ jɛ ci dee li̱w kɛ guur i̱ ja̱. Kulɛ tëk ni wal. Guur puɔ̱nydɛ piith ni mun nuɛri ci dee bi tëk kɛ yio̱w right now. So canɛ cuɔ̱ŋ la nuɛr. Canɛ mi jiɛk canɛ jɛ ri jak neri ŋual kɛn a lar nɔ yɛn, mi lo̱k yɛn gaat kɔn cuŋ kɛ kiɛn wi̱i̱ a di lo̱ cuŋ yɛn kɛl kɛ Dak Machar. Dak Machar nuɛr first of all. Mëë nak kɔn mëë dan kä Juba kɛn a lar wa kɔn target ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ ko jɛn ɛ nuɛr. The same thing today. Mëë dan mi ruac ɛ wur cɔal i̱ kɛ lo̱r cɛ lat jɔc ni ɔ Kiir cɛ kɔ target cɛ kɔ näk kɛ lo̱k ɛ jɛn ɔ lat kɛ election. Na mɔ mi jɔc mi cɛ lat. Why? Mi derɛ bi ka jɔk ɛn wal. Ti diaal kuakä document. Ɛ nyɔk kɔn pi̱n ɛ kɔn wä kɔn la bi kɔn nɛy ti di̱t. Mi wä kɔn dɔŋ ala nɛy ti kui̱c kɛ ŋuak. What is the use of us? Kä wi̱c la ja rɔm nɛn nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋuani la ja rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ mi larkɛ. Right now ji̱n ŋuɛt ɛmɔ mi bi dee ikɔ dämaar ti kɛ position, my brother. Dämuɔr mi ti dee riɛm. Bɛ bɛc ɛmɛth kɛ gua̱th ɛ wen nhiam. So nɛ mɛ agenda an dee lar kɔn cikɛ gat jak diaal, gur Ezekiel Lol Gatkuoth nɛ inɛ diaal kɔn dɔŋ ruac, Ezekiel Lol Gatkuoth kua support kɛ just a small number of people tin kɔn in cuŋ jɛ kɛɛl tin kulɛ benefit kɛ jɛ. Gat ŋuani a ci riari kɛ ciöt kiɛn kɛn tɔ bɛ jɛ lɔŋ. Jɛ report dan go̱o̱r dee lar kɔn nɔmɔ ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk ji̱ ka another report. Ɛn bye bye.